Ladies and gentlemen, let us welcome our team, Tajikistan and Russia. Итак, бьет основной Мустафа Таджикистан, Варусера, Пешозный. Please stand up if you're able to. The national anthem of Russia. The Congress of President Vladimir Putin. Islam.
میکنم خدمت شما بینندگان ارجمند، مخلصان و علاقمندان فوتبال. گزارش مستقیم ما از ورزشگاه مرکزی شهر هیسور آغاز می شود و امروز در این ورزشگاه البته که دسته های نورسانی تا 16 ساله تاجیکستان و روسیه بین هم بازی خواهند کرد. یادآور می‌شویم که این بازی البته در دوره آمادگی ها با قسم نهایی جام آسیا 2026 است که منتخب نورسانی تاجیکستان البته برای همین مسابقه آمادگی می‌بیند و برای همین مسابقه خوب چنین بازی‌های دوستانه را هم تشکیل می‌کند تا اینکه نورسانی ما یک دیرفهمیشون بیشتر شود، تا اینکه نورسانی ما بازی خود را معین کنند که در کدام سطح هست، تا اینکه مربیان البته انتخاب کنند فوتبال بازان اساسی رو در هیئت اساسی انتخاب کنند، بازیگرانی رو که باید در هیئت احتیاطی قرار بگیرند و خلاصه ما دو بازی بر مقابل منتخب تا 15 ساله روسیه خواهیم داشت. خب منتخب تا 15 ساله روسیه روزهای سیوم و ششم در ورزشگاه مرکزی شهر هیسور بر مقابل نورسانی تا 16 ساله ما بازی میکند. یک قسم از بازیگرانی که امروز در هیئت 16 ساله هستند چند روز پیشتر از کشور ازبکستان از بازی‌های کاف برگشتند که آنجا البته قهرمان هم شده بودند و قهرمانی منتخب تاجیکستان به‌نهایت زیبا بود بر مقابل نورسانی تا 16 ساله ازبکستان. آنها غلبه کردند، به قهرمانی رسیدند، با حساب 4-3 پیروزی به دست آوردن، کامبک کردن نورسانی تا 16 ساله ما و اکنون بازیگرانی که در هیئت 16 ساله ها بودند البته 16 ساله هستند ولی با سبب مهارت بلند داشتند، با سبب جوابگو بودند و هیئت تا 17 ساله ها آنهایی که در جام آسیا هم بازی کرده بودند چند ماه پیشتر در کشور عربستان سعودی، آن بازیگران دعوت شدند دوباره به هیئت تا 17 ساله های کشور به خاطر آنکه که باز هم در کشور ازبکستان پس از چند روز دیگر بازی کاف شروع می شود. اونجا بازیگران تا 17 ساله ما آن دسته که خب در جام آسیا تا به دور 4 نهایی رفت، آن دسته که با چمپیونات جهان به مرحله نهایی راه یافت، آن دسته بازی میکند و آن بازی کاف نیز برای نورسانی تا 17 ساله ما البته جهت آمادگی ها بهر اخیراً اشتراک در چمپیونات جهان است. خلاصه ما امیدوار میشویم که نورسانی ما در همه سن و سال در همه جا موفق میشوند و امروز باشد ما یک جا با هم تماشا میکنیم اکنون بازی نورسانی تا خب 16 ساله را در ورزشگاه مرکزی شهر هیسور. اینجا صدا شد که دوباره بلند گردید و بازی را از مرکزی میدان دسته شروع کردند. ما در حال با هیئت‌های هر دو تیم خب توجه میکنیم و آغاز میکنیم از هیئت دسته منتخب تاجیکستان. اولا بیایید ببینیم که این حمله با چه انجام می‌یابد. امکانیت حتی برای اجرای ضربه است و در میان دو فوتبال باز بازیگری ما موقع را از دست داد عزیز جان شودیف و پورا توپ را از دست داد در همان حالت. خب با هیئت دسته گفتیم ما نظر میاندازیم، آغاز میکنیم از هیئت منتخب تاجیکستان. باز اگر سول دیگر و دروازه‌بان توپ را برطرف کرد منصور یعقوبوف، رقم 16 رقم 2 شهرت نورماتوف کاپیتان دسته. البته در بازی کاف مصطفی حسنبکوف بود کاپیتان منتخب تاجیکستان ولی شهرت نورماتوف هم از جمله بازیگران هیئت اساسی بود. خب حکمت کبیرов رقم 4 رقم 12 محمد جان کرامتلوزاده، رقم 6 عبدالقدیر حسن بویف، رقم 5 منور انورزاد، یکی از بازیگران بسیار هم فعال و مهم در هیئت نورسانی تا 16 ساله مخصوصا در کاف گذشته و بسیار بازی ارزنده داشت. تحت رقم 8 خب اسلامی عزیزبک، رقم 20 عزیز جان شودیف، رقم 9 حسن سلیمانوف، رقم 7 سیوش نظرов، رقم 11 فردوسی حلیموف و سرمربی نورسانی تا 16 ساله تاجیکستان جعفر احمدوف است. خب هیئت منتخب روسیه را من برای شما خواهم گفت. رقم 1 الکساندر گلیچانین، رقم 2 ارتیوم پریسیپکین، تحت شماره 3 کیریل کریلیوف، رقم 4 ارتور مدرانوف، رقم 5 بولات کاماروف، رقم 6 ارخیپ کاپشوچенکا، تحت رقم 8 ولادیسلاف بانیکوف. اینجا قاعده بازی ویران گردید، صدای شکی دوباره هم بلند شد. تحت رقم 10 یاروسلاف میلیخین، تحت رقم 7 ایوان کوزمین، رقم 9 راتمیر
Лукьянов ва рақами 11 Кирилл Рожков ва хуб сармураббии мунтахаби то 15 солаи Русия Валентин Гава. Хуб инҷо Шурат Нурматов албатта таҷрибаи хуб дорад ва ин бозингар ҳатто имкон дорад ки ба ҳайати то 17 солаҳоро даъват кунанд бо ин бозии хубе ки ӯ дорад. бозингарони мо кӯшиш мекунанд ки аз нав ба ҳуҷум гузаранд. мубориза дар маркази майдон идома меёбад. паси начандон хуби Ҳасан Сулаймонов ва тӯбро аз даст доданд бозингарони мо. хуб довар дар бозии имрӯза ин Амирҷон Хоркашев аст, ёварони Хусрави Сидиқзод ва Ғайрат Рӯзибоев ҳастанд ва довари чаҳорум Нодира Мирзоев аст дар рафти ҳамин рақобат. То дар ихтиёри бозингарони мунтахаби Тоҷикистон аст. албатта баргузории чунин бозиҳо ба нафъи кор хоҳад буд, махсусан дар он марҳилае ки наврасони мо бояд дар марҳилаи интихобии дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2026 бозӣ кунанд. дар он лаҳзаҳое ки аз ин насл бояд бозингарони ҳатто бомаҳораттар аз онҳое ки имрӯз дар ҳайати мунтахаби калонсолони Тоҷикистон бозӣ мекунанд бояд аз ин ҷо интихоб шаванд, то ин ки дар оянда футболи мо рушд кунад бештар ва мо ба қуллаҳои баландтари футбол ҳам дар Осиё ҳам дар ҷаҳон дар умум бирасем. ба ҳамин хотир баргузории чунин бозиҳо фикр мекунам таъсири калони худро мерасонад. албатта хуб инро ҳам бояд қайд кард ки таи чанд соли охир ҳоло футболи Русия хуб дар сатҳи байналмилалӣ чандон зиёд рушд намекунад, вале дар умум агар бигирем мактаби футболи дар Русия бисёр пурқувват аст, бисёр ба қавли ғанӣ аст ва маҳоратҳои хуб онҷо пайдо мешаванд ва тарбият меёбанд ва хуб бозӣ кардан фикр мекунам бо мунтахаби Русия ҳарчанд барои наврасон ҳам ки бошад метавонад ки бисёр таъсири хубе бирасонад. зарбакунҷӣ ба фоидаи бозингарони мо инҷо дарвозабони мунтахаби Русия ки капитан аст Александр Галичанин дар экранҳои мо шумо аст. то ба бозидар оварда мешавад. бисёр ҳаракати зебо, ирсоли навбатӣ ва ин дафъа ҳам Ҳасан Сулаймонов натавонист тӯбро ирсол карда. ба ҳар ҳол аут ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон. боз ҳам гуфта шуд. ҳоло аз як канор чанд дафъа хуб тӯб аз майдон берун мешавад. идомаи ҳуҷумро мебинем. ҳолати офсайд нест. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. садои шаки довар баланд шуд. тӯб аз майдон берун гардид бо эҳтимоли зиёд ва инро ҳоло довари канорӣ дид. иштибоҳ. аммо ин хатогиро Фирдавси Ҳалимов худаш дубора бартараф кард. ҳамлаи навбатии мунтахаби Русия. аз зери фишори рақиб берун шуданд. ҳоло тӯб дар ихтиёри Мунаввар Анварзод ва ӯ натавонист инҷо тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад. албатта ин бозингар дар рақобатҳои кафа чанд рӯз пештар бисёр шуиста бозӣ кард ва онҷо ҳатто ду паси головар ҳам анҷом дод дар рафти бозиҳои мунтахаби Тоҷикистон ки бо Туркменистон, бо Афғонистон ва бо Ӯзбекистон буд. фоидаи бозӣ вайрон гардид. идомаи ҳуҷуми мунтахаби Русия. паси заминӣ ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб аз майдон зада берун карда мешавад аз ҷониби Шӯҳрат Нурматов.
Acıyor Nigok acıyor. Firdevs. Acıyor Firdevs. садои сармураббии то 15 солаи Тоҷикистон Ҷаъфар Ахмедов ҳоло инҷо ба гӯши мо мерасад. раҳнамоӣ карда истодаст шогирдони худро ки мавқеъҳои худро аз даст надиҳанд. منتخب روسیه از نو در هجوم قرار دارد. ارسال به داخل جریمه‌گاه حالت آفساید. به همین خاطر بود که در اول کوشش نکرد بازیگر منتخب روسیه تا توپ رو بگیرد. Сёма, Сёма, готовься, Сёма! Асан, Сёма, таяшиде! خب در نیمه میدانی منتخب تاجیکستان حالا ادامه دارد تا چند لحظه اخیر و ببینید که مخلصون اینجا یک آماده ایستادن با میدان. بله این نوراسانی تو 16 سال است، بله این نوراسانی تو 15 ساله روسیه است، اما فکر میکنم که باید در چنین بازی‌ها مخلصان فوتبال تاجیک توجه کنند به این نوراسانی که آینده فوتبال تاجیک در دست آنها است. البته وارد شدن به ورزشگاه رایگان است و آنهایی که در شهر حصار هستند، آنهایی که البته که خب میتوانند رفتن به شهر حصار، حتما روز ششم ایون بازی دومی منتخب‌های تاجیکستان و روسیه اینجا برگزار میشود. البته جوانان تا 16 سال، نوراسان تا 16 ساله و 15 ساله و میتوانند به ورزشگاه تشریف برند. البته وارد رویگان است و آنجا رفتی بازی رو تماشا کنند، از غنچه‌های ناشکفته یا اینکه حالا ناشکفته فوتبال تاجیک دیدن کنند، دستگیری کنند و عموما با فرزندان خود میتوانند به ورزشگاه تشریف بیارند تا اینکه رفتی رقابت‌ها رو همچنین فرزندانی اونها تماشا کنند، فرزندانی مخلصان فوتبال. و این البته جلبی نوراسان به طرز حیات سالم هم هست از یک طرف دیگر. خب روز ششم ایون پس از 3 روز دیگر البته که بازی برگزار می شود و این بازی ساعت رسو 19 است، روز عید میتواند این یک عید دیگر باشد در داخل خود عید. شورت نورماتوف پسی او خوب پس داد جانبی عبدالقادر حسنباєв، اما عبدالقادر حسنباєв اینجا آماده نبود برای گرفتن این توپ و توپ رو از دست داد در همین حالت. جوی نباتی منتخب روسیه کریل در داخل جریمه‌گاه کوشش میکند که فیره بدهد بازیگر ما رو. بسیار سرعتی تیز دارد این نفر. ارسال به جریمه‌گاه و امکانیت پیدا کردن نتوانست در همین وضعیت راتمیر لوکیانوف. فشار میارن بازیگران منتخب روسیه اما توپ رو گرفتن نتوانستند آنها. پس عزیز جون شودیف با مرکز میدان بود. اما نوبتی تیم منتخب تاجیکستان نه در همین حالت بولات توانست که توپ رو در اختیاری دروازه‌بان دست خود قرار بدهد. آفساید با قید گرفته می شود. بله در همین حالت در آفساید قرار داشت از هیئت منتخب تاجیکستان حسن سلیمانوف. اما نوبت منتخب روسیه در آخرین لحظه دروازه‌بان توپ رو گرفت. منصور یعقوبوف اینقدرش شورت پاسیو به کنار در مرکز میدان بازم توپ رو از دست دادن بازیگران ما.
حمله نوبتی منتخب روسیه از کنار راست اینجا ارسال کردن میخواست ایوان کوزمین اما او موفق نشد. اوت و فایده منتخب تاجیکستان. حالا اینجا اوت و فایده منتخب روسیه هم بود و از خط دفاع اکنون به حمله رفتن میخواهد این تیم. پس به کنار و ادامه هجوم منتخب روسیه باز هم به نتیجه به انجام رسید. در مرکز میدان دوباره توپ را از دست دادن بازیگران ما و قریب بود که خود بازی را ویران میکرد از جان شودیف، اما به هر حال خود بازی را ویران نکرده بعداً توپ را گرفت. حالا داور اجازه میداد که بازی دوم بیابد باز هم هرچند یک برخورد بود و اکنون خود بازی از طرف منور انور زود ویران کرده شد. بازیگران منتخب روسیه حالا البته که سن سالشون نسبتاً کمتر هم هست نسبت به بازیگران ما. این البته که یعنی برای همه ما شما پوشیده نیست. ما نورسویم تا 16 ساله رو به میدان آوردیم، اونها نورسویم تا 15 ساله رو در یک بازی دوستانه. ولی ببینید که انتخاب چگونه است در منتخب روسیه. قامت بلند هستند. پرتاب داخل جریمه گفت و با اصول قیچی جایش کرد بازیگر ما. امکانیت ضربه زمینی دیفوگر برمیگرداند این ضربه رو. باز یک فرصت دیگر از جان شودیف ضربه نوبتی او و توپ از دروازه از پهلوی دروازه از میدان بیرون گردید. بازیگران ما از نو توپ را گرفتند. امکانیت هست برای زدن باز یک ضربه دیگر و حسن سلیمانوف اینجا ضربه رو هم اجرا کرد، اما ضربه زده سلیمانوف از دروازه رقیب بلند رفت. پرسینگ بازیگران ما در نیمه میدان منتخب روسیه در گرفتن توپ چندان موفق نیستند. و بازی خیلی هم زیبا در کنار میدان در اجرای کریل روشکوف و قریب بود که بر مقابل خود بازی ویران میشد. داور اجازه داد که بازی ادامه بیابد. باز یک هجوم دیگری منتخب تاجیکستان رو میبینیم. حسن سلیمانوف میخواست دفاعگری رقیب رو فریب بدهد ولی او موفق نشد.
ирсол аз кунҷи майдон. Фурсат, зарба, бисёр ҳам хуб буд ин зарба, аммо ту ба футболбози мунтахаби Русия расид ва баргашт. дар ҳақиқат зарбаи бисёр ҳам сахт ва ҳатто мустақим ҷониби дарвозаи рақиб буд. Қоидаи бозӣ вайрон гардид. Хеле дағалона. дар чунин рақобатҳо, дар чунин ҳолатҳо албатта ки бисёр хавфнок буд ҳаракати анҷом додаи Азизбек, Исломи Азизбек. бояд ки пеш аз ҳама дар мавриди хуб саломатӣ ҳатто бозигари рақиб ҳам ки бошад фикр кард, пеш аз он ки албатта онҷо тасмим мегирад. Имконият барои Шӯҳрат, ҳаракати ӯ ин Анварзод буд ки як касро фиреб дод, баъдан хост зарба бизанад, вале муваффақ нагардид. мубориза дар нимаи майдони мунтахаби Русия идома дорад. бозингарони мо тӯбро гирифтанд. ҳамлаи навбатиро мебинем. дар иҷрои бозингарони мунтахаби Тоҷикистон, Сиёвош ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат барои задани бозам як зарбаи дигар ва зарба иҷро кардаи Азизҷон Шодиев ҷониби дарвоза рост нарафт. аз маркази майдон мунтахаби Русия ба ҳуҷум мегузарад. ҳоло то ин дам наврасони то 15 солаи ариқтараш Русия то ин дам ягон ҳамлаи чандон хубе надоштанд ва инҷо бисёр хавфнок буд ҳуҷуми онҳо. Иван Кузмин то ба дохили ҷаримагоҳ рафт, дар ҷое ки бояд пас медод, ин бозингар пас надод ва дарвозабони мо албатта тавонист ки тӯбро бигирад. боз як ҳамлаи дигар Асан Сулаймонов, на аз ӯ пештар дар ин вазъият дифоъгар ба тӯб расид Булат Камаров. ҳамаи навбати мунтахаби Русия. ҳоло гӯё ки акнун пас аз дақиқаи 20 оҳиста-оҳиста кушода шуда истодаанд бозигарони мунтахаби Русия. Шӯҳрат бро аз майдон зада берун карду ва ба мавқеи худ баргашт. ҳуҷуми навбати мунтахаби Русия бозам ин ҳолат бартараф карда шуд. акнун оҳиста-оҳиста тақрибан пас аз 20 дақиқа мунтахаби Русия ҳам кам-кам ҳоло фаъол шуд ва дар ин бозӣ худро нишон дода истодааст. акнун Асан Сулаймонов худаш мехоҳад ки идома бидиҳад рақобатро. паси олӣ ӯ ба канор. ин пасро олӣ гуфтан худаш хато буд. ҳисоб ба дохили ҷаримагоҳ, мавқеъ барои задани зарба бо пои чап Кирилл Рӯшков дар иҷро кардани зарба муваффақ нагардид ва ту баланд рафт. инҷо аут аст ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон.
قاعده بازی ویران نشده است. کمک داور البته اجازه میدهد که رقابت ادامه بیابد. و بازی نورسانی ما تا به مرکز میدان ادامه یافت و خلاص. پس باز هم با کریل میخواهد هجوم رو ادامه بدهد. و از مرکز میدان حمله نوبتی شروع شد و اینجا خب کریل تولیوف بود در ملاحظه که نتوانست پاس خوب بدهد. حمله نوبتی منتخب تاجیکستان امکانیت برای اجرای ضربه، حرکتی بسیار زیبای بازیگری ما اما موقع رو از دست داد و ضربه بسیار عمالی از مسافت دور. سیاوش نظرов با زدن گل دست یافت و گل واقعا هم زیبای زد. البته بازی فردوسی علیموف نیز خیلی زیبا بود ولی او موقع ضربه زنی رو پیدا نکرد. سیاوش نظرов کار کرد که دروازه‌بان نورسان روسیه توپ رو از داخل دروازه خود بگیرد. البته دفاعگران این دسته نیز دیگر از دستشان کار بر نآمد، هرچند تو این دم چندین ضربه رو آنها برگردانده بودند ولی این دفعه دیگر موفق نشدند. همین حرکتی بازیگری ما فردوسی بسیار هم زیبا بود ولی بعدا دفاعگر پیش روی او رو گرفت و ضربه که از مسافت دور بیرون از جریمه‌گاه اجرا گردید از طرف سیاوش نظرов بسیار هم خوب بود. حمله منتخب روسیه گزارش ها در کنار و ادامه می‌یابد این هجوم پس با مرکز و ببینید که چگونه ادامه داده شدند حمله را. امکانیت برای اجرای ضربه ولی ولادیسلاو بانیکوف نتوانست که ضربه خوب بزند. از کنار راست ایوان کوزمین خیلی خوب حرکت رو ادامه داد تا به داخل جریمه‌گاه ولی بعدا او در داخل جریمه‌گاه تا از پای افتید. چون من نظر است که خود بازی بر مقابل او ویران گشته است اما خب بعدا دیدیم که اونجا خود بازی ویران نشده است و ولادیسلاو بانیکوف ضربه دقیق اجرا کردن نتوانست. اوت با فایده منتخب روسیه نزدیک به جریمه‌گاه منتخب تاجیکستان. عبدالقدیر توپ را از میدان زده بیرون کرد. حمله نوبتی منتخب تاجیکستان آغاز می شود. فردوسی حلیموف پس او به مرکز میدان انورزاد توپ را به کنار روان کرد. ادامه می‌یابد حمله نوبتی نورسانی تا 16 ساله ما. والا شاید ضربه کنجی باشد، شاید، ولی در این میان بازیگر منتخب روسیه از پای افتید و بیاید ببینیم این حالت رو که چگونه اتفاق افتاد. اوی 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 در این لحظه محمد جان کرامتلوزاده پای رقیب رو زیر کرد و این هم در وضعیت بود که ناخوش شد. البته یعنی اونجا چیزی برقصانه به میان نآمد. پرتاب از کنج میدان خیلی بلند، بازم ضربه کنجی، بازم با فایده نورسانی ما. توپ در میدان باقی ماند.
боз як партоби дигар албатта нахост ки аут шавад Азизҷон Шодиев ва тӯбро гирифт, баъдан ирсол кард ҷониби ҷаримагоҳи мунтахаби Русия. Ҳасан Сулаймонов бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон гардид ва Артём дар ҳамин вазъият иштибоҳ кард. иштибоҳи футболбози мо қоидаи бозӣ бо эҳтимоли зиёд инҷо вайрон шуд. бар муқобили хуб Ярослав Милихин ва ҳоло акнун аз зарбаи кунҷи тӯб ба бозида роварда мешавад. вале оҳиста дар нишастгоҳҳои варзишгоҳи шаҳри Ҳисор мухлисон шуморашон зиёдтар ҳам гардид. ин бисёр хуб аст ва умедвор мешавем ки дар бозии рӯзи шашум аз ин ҳам бештар мешавад шумораи мухлисон ва бозии наврасони то 16 соларо тамошо мекунанд. ҳамаи навбатиро мебинем. Ҳасан Сулаймонов аллакай дар дохили ҷаримагоҳ қарор дорад. зарба дар иҷрои ӯ ва ин ҳолатро дифоъгар ҳазрати мунтахаби Русия бартараф кард ва дарозабон ҳам тӯбро гирифт. дарозабон Мансур Якубов ба пеш омад. ҳоло тӯбро зада ӯ аз майдон берун кард. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон. қоидаи бозӣ вайрон шуд. инҷо бар муқобили Азизҷон Шодиев. ва идома меёбад акнун бозӣ. ҳамаи навбатиро мебинем дар иҷрои наврасони тоҷик. бозам аз масофаи дур тасмим гирифт ки зарбаро иҷро кунад Абдуқодир Ҳасанбоев. аммо зарбаи задаи Абдуқодир аз дарвозаи рақиб баланд рафт. идома меёбад ҳоло ҳамла. Мунаввар Анварзод. пасиу бақиб. қоида вайронкунӣ навбати ба қайд гирифта мешавад наздик ба ҷаримагоҳи мунтахаби Русия. хуб муқобили футболбози мо қоидаи бозӣ вайрон шуд. инҷо ҳам муаллифи гол дар экранҳои мо шумо қарор дорад ва маҳз бар муқобили вай қоидаи бозӣ вайрон шуд. Сиёвуш Назаров ба фоидаи дастааш зарбаи ҷаримавӣ овард. зарба ҳам зада шуд, аммо бисёр баланд ва тӯб аз майдон берун гардид дар ин ҳолат. бозигарони мо то ин ҳам дар ҳақиқат зарбаҳои хеле зиёд ҳам заданд ҷониби дарвозаи наврасони то 15 солаи Русия. вале агар гап дар бораи гол биравад, мо фақат як голро то ин лаҳза як бор дидем.
ки чӣ гуна гол шуд. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон бозам бе натиҷа ба анҷом расид. Ин дафъа вало аут ба фоидаи наврасони Мо аст. бозигузорӣ дар нимаи майдони худ аз тарафи бозингарони навраси тоҷик ҳоло ба назар мерасад. шӯрат бо туп. бозигарони мо дар хати дифоъ тӯбро идора карда истоданд ва ин албатта метавонад ки барои оғоз гардидани ҳамлаҳо кӯмак кунад. аут то охир муборизаро идома дод Азизҷон Шодиев дар ҳамин лаҳза. ва ӯ тавонист ки тӯбро ба ихтиёри мунтахаби Тоҷикистон баргардонад дар ҳамон ҳолат. ҳоло аз аут ба ҳуҷум рафтан акнун бозингарони мунтахаби Русия. иштибоҳ хато аз тарафи Ярослав Милихин ва ӯ натавонист ба ҳамдастааш пас бидиҳад. ҳоло ҳуҷуми мунтахаби Русия низ қатъ шуд. гузариши Ҳасан Сулаймонов ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ албатта ба канори муқобил ва мавқеъ барои идома додани ҳуҷум нест. пас дода мешавад бозам ба канор ва ҳолати хавфноки навбатие ки ба миён овардан бозингарони мо онро бенатиҷа ба анҷом расид. бубинед чӣ гуна имконият буд ва зарбаи бо сар иҷро кардаи Ҳасан Сулаймонов аз дарвоза дуртар ҳам рафт дар он лаҳза. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Русия. ҳоло довар садои штакашро баланд кард, кӯмакдовар байрақчаашро баланд кард. ба ҳуҷум мегзаранд бозингарони мунтахаби Тоҷикистон аз нав. пас ба Ҳасан Сулаймонов. гузариши ӯ қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. бозингарони мо аз нав тӯбро ба ихтиёри худ баргардониданд. пас ба дохили ҷаримагоҳ имконият барои задани зарба ва тӯб аз болои дарвозаи Александр Галичанин гузашт. ҳоло бо эҳтимоли зиёд зарбаи кунҷам ҳаст барои наврасони тоҷик. саҳнаи такрорро мебинем. пас ба дохили ҷаримагоҳ чӣ гуна буд? тӯб ба пои Кирилл Крилёв бархӯрд дар ҳамон лаҳза. ирсол аз кунҷи майдон. ҳатто фурсат барои задани зарба аз ҳамин мавқеъ. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон. иштибоҳ кардан ин вазъият Азизҷон Шодиев ва тӯбро аз даст дод. акнун ҳамлаи мунтахаби Русияро хоҳем дид. Ҳасан Сулаймонов. албатта ки ҳарчанд начандон хуб буд, вале ба ҳар ҳол тӯбро дар ихтиёри дасташ нигоҳ дошт. ҳасан бо ин паси худ ва зарбаи навбатӣ бисёр ҳам хавфнок иҷро гардид дар ҳамин лаҳза. саҳнаи такрорро мебинем. ҳамлаи навбатии мунтахаби Русия. дарвозабони мо дар ин вазъият аз таро наҷот дод. Мансур Яқубов
ҳолати 1-1-ро бартараф кард. ва акнун бояд дар идома бозигарони мо ба ҳуҷуми ҷавобӣ бигзаранд. Паси навбатӣ ба хати ҳамла 1-1 акнун футболбози мо аст дар ҳамла ва ӯ ҳам фурсатро аз даст дод. дар дурад Фирдавсӣ Ҳалимов натавонист ки ба дарозаи Александр Галичанин ба задани гол даст ёбад. инҷо хуб Булат Камаров аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ бозигари шумораи 15 Максим Иванов вориди майдон хоҳад шуд. ҳоло қисми аввал идома дорад ва дар поёни нимаи якум футболбозӣ вазъ мекунад сармураббии мунтахаби Русия. дар ҳуҷум боқӣ мемонанд бозигарони мо. Наврасони мо ирсоли навбатӣ бозам ба дохили ҷаримагоҳ. мавқеъ барои иҷрои зарба, аммо зарбаи задаи Фирдавсӣ онҷо бартараф шуд. Сулаймонов наздик буд ки дифоъгари мунтахаби Русияро фиреб диҳад, аммо ӯ натавонист ин корро карда. бисёр олӣ дифоъгар тӯбро зада аз майдон берун кард дар ҳамин ҳолат ва қариб буд ки ҳуҷуми хавфноки мунтахаби Русия оғоз мешуд, аммо ҳоло биёед ин вазъиятеро мо бубинем ки буд дар дохили ҷаримагоҳ ва оё ин қоидавайронкунии пеналти буд ё ин ки на. дақиқаи 40 рақобат ҳам қариб ки ба поён мерасад ва ҳисоб ҳамон 1-0 ба фоидаи наврасони мо аст. ҳамон як голе ки аз тарафи Сиёвуш Назаров зада шуд. ягона гол то ин дам боқӣ мемонад. инҷо бо даст бозӣ кард бозигари мунтахаби Русия Владислав Баников. акнун бозӣ идома меёбад. ҳоло то поёни нимаи аввал албатта ки вақт ҳаст боз ҳам ва дар ин хуб вақти боқӣ монда футболбозони навраси мо метавонанд албатта ки барои задани голҳои навбатӣ худ бозӣ кунанд, мубориза баранд, талош намоянд. аммо то куҷо онҳо муваффақ мешаванд? ҳоло ин аст саволи асосӣ ва инро мо хоҳем дид. ҳуҷуми навбатиро биёд аввалан бубинем. Ай дар ин вазъият лағжид Фирдавсӣ Ҳалимов ва натавонист ки ҳуҷумро идома бидиҳад. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Русия. Кирилл мушкил буд барояш идома додани ҳуҷум. ҳар ҳол тӯбро дар ихтиёри дасташ нигоҳ дошт. Шӯҳрат бо як поқеш тӯбро зада аз майдон берун мекунад. партоба зад ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон шурӯъ шуд ва довар ҳам иҷоза дод. хуб дар ҳамин вазъият ҳамиҷофор Кашев имконият барои Ҳасан Сулаймонов метавонад ба миён биёяд, вале дарозабон назарияти мунтахаби Русия хуб тӯбро гирифта тавонист.
کریل روشکوف. گزارشی او رو می‌بینیم. در این وضعیت از عبدالقادر و آسانی گذشت. ضربه در او زبان. همون رنگ пенальти сахвоить надо контроль. Ты следующий раз и туда отмат, следующий шаг угадывать. اوت با فدای منتخب روسیه. پرتاب از اوت. بازیکنان ما در نیمه اخیر در پایان نیمه اول حالا خب بیشتر در دفاع قرار دارند. هجوم نوبتی ارسال و داخل جریمه‌گاه. نه این به داخل جریمه‌گاه نبود بلکه بیرون از جریمه‌گاه بود و توپ راه از میدان خب بیرون گردید. بازم هجوم منتخب روسیه ولی بازم به نتیجه به انجام میرسد و بازیکنان ما البته از یک طرف اندک خسته هم شدند ولی از طرف دیگر حالا در آخرین لحظه ها بازیکنان روس نیز کوشش دارند که با زدن گل دست یابند. موقع و امکانیت برای دوم بخشیدن حمله میتوانست پیدا شود برای یاروسلاف میلیخین اما او موقع را از دست داد. منورم ورزاد با مشکلی توپ را در اختیار دستش نگه داشت. لاگولاتی نچندان خوب و بازیکن منتخب روسیه اندگوسه دیده است ارخیپ کپشوچنکا هم دستش اینجا با توپ برای او زد. حالا وضعیت استانداردی به فایده نورسانی تاجیک. وقت اینجا به پایان میرسد. یک دقیقه دیگر اضافه شد به قسم یکمی بازی منتخب‌های تا 16 ساله تاجیکستان و تا 15 ساله روسیه. منور در نزدیک توپ قرار دارد. اینجا که از بازیکنان ما حالا اندک سیب گرفته است حسن سلیمانوف. خب اکنون همه چیز در جای خودش است و همه آماده‌اند برای ادامه دادن رقابت. پرتاب به داخل جریمه‌گاه روسیه. فرصت برای اجرای یک ضربه دیگر و توپ از پهلوی دروازه گذشت. حالا داور به کنج میدان اشاره میکند. در اون وضعیت رسیش به پای راتمیر لوکیانوف بود و او البته توپ رو نگذاشت که جانبی دروازه برود و ضربه کنجی. حالا نفهمی بین حسن سلیمانوف و ماکسیم ایوانوف بازیکنی که از هیئت احتیاطی در دقیقه 38 به میدان آمده بود اکنون پر را جمع بست می شود با دخالت کردن داور و تو در دست دروازه بود. قسم یکمی بازی منتخب‌های تا 16 ساله تاجیکستان و تا 15 ساله روسیه با حساب 1-0 به فایده نورسانی تاجیک به پایان میرسد. حالا دستا به خب تنفس میروند. ما نیز اندک استراحت میکنیم و قسم دومی این بازی رو انتظار میشویم.
House بناوبت نه انا بيوم خليك وايد خلي مثلا جمعت حوار بس يو أرضو بيوم نازك أرضو كانوا مال شورات في كومي شورات زميلك Свободно, земляки.
بازی نکن. دوستان عزیز ما برمیگردیم با پخش مستقیمی بازی منتخب‌های تا 16 ساله تاجیکستان و تا 15 ساله روسیه و حالا بعد از نیمه اول حساب خب یک بار 0 با فایده نوراسونی تاجیکستان است و یگانه گل رو یادآور میشویم که در نیمه اول از منتخب تاجیکستان سیاوش نظرов با دروازه نوراسونی تا 15 ساله روسیه زد. اکنون در آغاز نیمه دوم چند تغییرات در هیئت نوراسونی تا 15 ساله روسیه اینجا خب انجام داده می شود. علل خصوص میبینیم که بازیگر شماره 9 از میدان گرفته می شود راتمیر لوکیانوف و با جای او بازیگر شماره 18 وارد میدان میگردد ارسنی گورویچ و خب همچنین بازیگر شماره 10 با میدان از میدان اینجا با احتمال زیاد گرفته شد. ولی بازیگر شماره 10 از میدان گرفته شد یاروسلاف میلیخین و با جای بازیگر شماره 20 وارد میدان گردید. در همین حالت دمیتری کالینین و باز یک تغییرات دیگر هم بود اینجا. فوتبالبازی رقم 9 ترک میدان کرد راتمیر لوکیانوف و با جای او بازیگر شماره 22 ارتیوم لورچنکا با میدان وارد شد. خب حالا قسم دوم شروع می شود. در نیمه اول یک تغییرات دیگر هم بود در هیئت منتخبی روسیه. بازیگر شماره 5 اگر خطا نکنم از میدان گرفته شده بود بولات کمارov و با جای او تحت رقم 15 ماکسیم ایوانوف با میدان برآمده بود. حالا اکنون رقابت ادامه می‌یابد و با این تغییرات ها منتخب روسیه شاید که هیئت خود را پرقوت‌تر کرده باشد، شاید آن
наврасони тоҷе дар ҳайати асосӣ бояд бозӣ мекардаро аз ҳайати захирави акнун сармураббӣ ба майдон бароварда бошад то ин ки дар идомаи рақобат рафти бозии шогирдонаш дигар гардад, яъне беҳтар ҳам шавад. сиёш пасю бақиб фишор овардан мехоҳанд бозигарони мунтахаби Русия. ҳоло нафароне ки аз ҳайати эҳтиётӣ омаданд, Игор Кукушкин махсусан дар ин вазъият хуб бозӣ кард. Аут. партов аз аут. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон инҷо метавонист оғоз шавад, вале боз ҳам бенатиҷа ба анҷом расид. хуб, дар мавриди бозингароне ки умуман дар ҳайати асосии мунтахаби Тоҷикистон ҳастанду бозиро идома доданд, ҳоло ман хоҳам гуфт Мансур Яқубов, рақами 16, рақами 2 Шуҳрат Нурматов, рақами 4 Ҳикмат Кабиров, таҳти рақами 12 Муҳаммадҷон Кароматлузуда, рақами 6 Абдуқодир Ҳасанбоев, рақами 5 Мунаввар Анварзод, рақами 8 Азизбек Исломи Азизбек, рақами 20 Азизҷон Шодиев, рақами 9 Ҳасан Сулаймонов, таҳти рақами 7 Сиёвуш Назаров ва рақами 11 Фирдавси Ҳалимов. ин бозингарони ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҳастанд. инҷо ҳоло осеб гирифтааст капитани мунтахаби Тоҷикистон Шуҳрат Нурматов ва ӯ ба кӯмаки духтурон ҳам ниёз дорад. албатта Шуҳрат Нурматов аз қабили он бозингароне аст ки дар ҳайати то 16-солаҳои Тоҷикистон дар бозиҳои кафа дар кишвари Ӯзбекистон иштирок дошт ва медонед онҷо яке аз бозингарони асосӣ ҳам буд. албатта сарвони даста набуд дар он рақобатҳо, чаро ки онҷо Мустафо Асанбеков, капитани мунтахаби ҳатто то 17-солаҳои Тоҷикистон дар он рақобат иштирок мекард ва ӯ хуб сарвон буд. инҷо ҳоло барои мо шумо акнун ситоди мураббиёни мунтахаби то 16-солаҳо албатта нишон дода мешаванд. бубинед ки чӣ гуна дар ҳамин вазъият рафти бозиро хуб назорат карда истоданд. Далер Кайосов, сармураббии то 16-солаҳои Тоҷикистон ва ёварио албатта аз миёни ин наврасон боз бозингарони дигаре ҳам ҳастанд, шояд ки дар оянда интихоб мешаванд барои то 17-солаҳо, барои албатта ҳайати асосии то 17-солаҳо ва дар умум барои солҳои баъд. ходе бозӣ вайрон гардид дар ҳамин вазъият. Владислав Баников дубора тӯбро ба бозӣ даровард. ҳоло рақобат акнун идома меёбад. паси Кирилл Крилёв ба канор, мисоли навбати ба хати ҳамла ва дарвозабон тӯбро зада аз майдон берун кард. ҳуҷуми навбати мунтахаби Русия осон бартараф гардид. албатта барои наврасон бозӣ кардан дар чамани табиӣ, дар чамане ки сатҳу сифати баланд дорад, то ҷое метавонад ки бисёр хуб ҳам бошад. албатта хуб будан аз кадом ҷиҳат? инҷо офсайд ба хат гирифта мешавад. аз он ҷиҳат ки дар чунин вазъ, дар чунин шароит наврасон метавонад маҳораташон албатта баландтар шавад ва дар умум онҳо сатҳи бозиашон беҳтар гардад. албатта нигоҳ ва назари аксар мураббиён ва мутахассисони футболӣ аст махсусан ин чиз ки бозӣ кардан дар чамани табиӣ, дар чамане ки сатҳу сифати бисёр баланд дорад ва дар ҳолати бисёр хуб аст, барои беҳтар шудани бозии футболбозон таъсири хуби худро мерасонад. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Русия ва баъд аз иваз гардидани чанд бозингар рафти бозии ин даста тағйир меёбад. инҷо зарбаро иҷро кард. ҳоло бозингаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ чанд лаҳза пештар ба майдон омада буд Дмитрий Калинин, аммо зарбаи задаи ӯ аз дарвоза боло буд. Мансур Яқубов зарбаи ӯ
ولی معلوم می شود که در هیئت نورسان تو 15 ساله روسیه از زیر راهبری والنتین گاوا بازیگران هیئت کیوتی هم بودند که حالا سرمربی بعضی آنها رو از میدان گرفت و با جایشان بازیگران اساسی رو به بازی آورد. اوت به نفع بازیگران منتخب تاجیکستان است. کرامتلو زاده پرتاب و توپ از میدان بیرون می شود. هجوم نوبتی منتخب روسیه پس از میانی دوکاس به خط جریمه گل ضربه نوبتی بسیار ضربه سخت بود از طرف بازیگری که از هیئت اتیوتی چند لحظه پیشتر با میدان برآمد ارسنی گوریویچ و او حساب را برابر کرد. حالا اکنون فهمیدیم که بازیگران هیئت اساسی رو سرمربی منتخب روسیه به بازی ورود کرده است. امکانیت برای دروازه‌بان ما منصور یعقوبوف بسیار کم بود، حتی قریب که نبود برای برگرداندن این توپ، برای برطرف کردن این ضربه و حساب 1-1. بازیگران ما باید که اکنون بیشتر از نیمه اول حالا در قسم دوم فعال شوند. ولی گل زده سیاوش نظرов در قسم اول گل زده بازیگر ما نیست، یگان کمی نداشت از گلی که حالا در همین وضعیت ارسنی زد. یگانه مشکلی یگانه به قول خوب کم بودی در همون وضعیت این بود که ضربه اجرا کرده بازیگر ما با تیر دروازه بر نخورد. خود بازی ویران میشود. ولادیسلاو بانیکوف خود بازی رو ویران کرد. در تنفس وقتی که بازیگران در عموم هر دسته ها به اتاق بازی بازیکنی رفتند، ستاد مربیان منتخب روسیه را ما دیدیم که اینجا ضربه راست جانبی دروازه اجرا گردید. من انتظار بودم که عزیزبک خوب از اینجا پاس میدهد یا ارسال میکنه توپ رو به جریمه‌گاه جانبی هم دسته‌هایش. خب ما در تنفس دیدیم که چگونه ستاد مربیان منتخب روسیه در میدان بودند و آنها با هم گفتگو میکردند، مثلا در مورد اینکه کیها رو از ذخیره به میدان بیارند و کیها رو عوض کنند تا اینکه بازی خب دست پروردنشون در نیمه دوم تأخیر بیابد و این کار هم کردند. حالا اکنون آغاز بازی برابر بود برای منتخب تو 15 ساله روسیه با آن گلی که آنها زدند، ولی در ادامه امیدوار میشم که اکنون نورسان ما هم بازی بهتری خود را نشان خواهند داد. عبدالقادر توپ را از به بازی در آورد. شاید افساید باشد ولی داور حالا خاموش است. افساید گفته می شود اینجا. از این زاویه دید چیزی رو معین کردن خیلی مشکل است. مبارزه در نیمه میدان منتخب روسیه ادامه می‌یابد. پاسی بسیار هم بد در اجرای فیردوسی حلیموف و فرصت رو از دست دادن بازیگران ما. به هر حال دوباره توپ رو به اختیار خود برمیگردانند. هجوم نوبتی منتخب تاجیکستان. نه این بار هم اسلامی عزیزبک نتوانست و یک ضربه سخت دیگر
берун аз ҷаримаҳгоҳ иҷро гардид, аммо дарвозабони мунтахаби Русия Александр тӯбро гирифт дар он ҳолат. ҳамаи навбати мунтахаби Русияро мебинем. Аз Нурматов ба осонӣ гузашт ҳамлагари мунтахаби Русия. Он нафаре ки гол зада буд ба дарвозаи мо. Зарбаи навбатӣ дар иҷрои ӯ. инҷо Арсений, бале, Арсений Гуричев ин бор зарбаи хуб зада натавонист. ҳуҷуми навбати мунтахаби Русия. паси Дмитрий Баканор. идома меёбад ин ҳамла. вазъияти эҳтиётии наврасони мо ҳам шояд бозингароне акнун аз ин ҷо ба баъд омода шаванд барои ба майдон баромадан. махсусан Ҷафар Ахмедов сармураббии наврасони то 16 солаи Тоҷикистон. шояд ҳоло шояд хуб акнун тасмим мегирад кам-кам аз ин ҷо ба баъд барои иваз кардани шогирдони худ. офсайд. бале, ин бор офсайд ба қайд гирифта мешавад. бози идома меёбад. бозигарони мо тобро дар ҳамин ҳолат кӯшиш кардан ки бигиранд ва муваффақ ҳам шуданд дар гирифтани тоб. Муҳаммадҷон, Фирдавси Ҳалимов, Шӯҳрат Нурматов, начандон паси хуби ӯ. дар нимаи дуюм ҳоло баъд аз махсусан осеб гирифтан ҳашим бозингар чандон фаъол нест. бубинед чӣ гуна прессинг мекунанд бозингарони мунтахаби Русия. Шӯҳрат Нурматов бо як зарба мехоҳад тӯбро ба нимаи майдони Русия равон кунад, ба он ҷое ки бозингари мо буд. оде бозӣ вайрон нагардидааст. ду нафар аз бозингарони мунтахаби Русия аз пой афтиданд. бале, пасҳои дақиқ дар иҷрои бозингарони мо дида намешавад. боз як ҳамлаи дигари мунтахаби Русия дар лаҳзаи охир дифоъгар бо як поғеҷ ин ҳолатро бартараф кард. яке аз бозингарони мунтахаби Русия ҳанӯз аз пой афтидааст ва касе ба ӯ кӯмак намекунад. мубориза идома меёбад. акнун дувар садоиштаки худро баланд кард то ин ки бубинад чӣ шудааст ба бозингари мунтахаби Русия. дар пои худ дардро эҳсос мекунад ва ба кӯмаки духтуронато ниёз дорад. ин кадом бозингар аст? ҳоло мебинем. бозингари шумораи 8 Владислав Банников. خود بازی برام کردی در مرکزی میدان. و این بار از اینجا شدیف وسیب گرفت. اوی در آن همین برخورد بر مقابل ارتور مدرانوف پویو توپ خورد و لاد برداشت و اکنون با کمک دختران او هم نیاز دارد.
намояндаҳои лигаи футболи кӯдакон, намояндаҳои хуб федератсияи футболи Тоҷикистон ва махсусан ситоди мураббиёни то 16 сола ва Руслан Тиллоев, ҳамчунин Далер Каёсов, ин ду нафар ба ситоди мураббиёни то 17 солаҳои Тоҷикистон ҳам шомил ҳастанд. махсусан дар ҷоми осиёе ки 2 моҳ пеш дар кишвари Арабистони Саудӣ баргузор гардид, онҷо онҳо иштирок доштанд дар ҳайати мунтахаб, албатта зери роҳбарии Марко Раҷини, мутахассиси итолиёвӣ. Ва ҳоло акнун моҳи ноябр, агар хато накунам, дар чемпионати ҷаҳон, ёни наврасони то 17 сола, албатта боз ҳам онҳо дар баробари Марко Раҷини раҳбарӣ хоҳанд кард дастаро. ва нақши ин ду нафар дар ҳайати наврасони то 17 сола бениҳоят калон аст. Бениҳоят. дар баробари Марко Раҷини онҳо албатта барои гирифтани бозингарон дар ҳайати асосӣ, барои ба хуб ҳайати эҳтиётӣ равон кардани баъзе аз бозингарон бениҳоят хуб саҳми калон дорад. инҷо ҳоло Азизҷон Шодиев бо кӯмаки духтури даста аз майдон берун карда мешавад ва шояд акнун ӯ иваз карда шавад ба ҷои аз ҳайати эҳтиётӣ кадом як футболбози дигарро ба майдон биёрад Ҷаъфар Ахмедов. ҷумла ба тими мунтахаби Русия Артём тӯбро ирсол кард ва аут ба фоидаи Русия аст. боз ҳам Артём тӯбро аз ҳад ба бозӣ даровард, вале боз ҳам аут. ва боз ҳам худи Артём хуб Юрченко инҷо тӯбро ба бозӣ медарорад. акнун аут ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон аст ва мо тағйиротро дар ҳайати наврасони то 16 солаи Тоҷикистон интизор мешавем. бозингари шумораи 17 ба майдон хоҳад омад. ин Анушервон Ҷурабеков аст ва муаллифи гол Сиёвуш Назаров аз майдон гирифта мешавад. ҳоло боз як тағйироти дигар ҳам ҳаст инҷо. бозингари шумораи 21 ин дафъа ба майдон меояд. хуб Биҳишти Раҷабзод ва аз бозӣ гирифта мешавад бозингари шумораи 11 Фирдавс Ҳалимов. аз он бозингари шумораи 10 ҳам ба майдон омад. Муҳаммад Қудратов аз бозии Азизҷон Шодиев бозингари шумораи 20 гирифта шуд. он нафаре ки осеб бардошт. чанд лаҳза пештар дар рафти бархурд бо Артур Муджанов. ҳамлаи навбатии Русия ва ҳолати бисёр хавфнок дар пеши дарвозаи мо. ҳоло хушбахтона ту ба дарвозаи Мансур Яқубов ворид нагардид. қариб буд ки Арсений ба задани голи дуюми худ даст меёфт. бозингари дигар аз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон осеб гирифтааст. ва дар ҳамин ҳолат аз ҳайати захиравии мунтахаби наврасони то 15 солаи Русия ду кас омода шудан барои ба майдон баромадан. таҳти рақами 16 хуб Антон Ишотов ва бозингари шумораи 21 Артём Мазманиян. ой бозингаре ки навакак аз захира ба майдон омад Муҳаммадҷон Қудратов аллакай дигар бозиро идома дода наметавонад. биёед бубинем чӣ шуд ба ӯ. дар ҳамин ҳолат пои ӯ осеб дид дар лаҳзае ки дар замини рост бояд ҳаракат мекард. ноомадӣ кор шуд ва бозингари мо сахт осеб гирифт. ва гурӯҳи махсус ҳоло наврасон ба ӯ кӯмак мекунанд то ин ки аз майдон берун карда шавад ин бозингар. ва дар ин ҳолат акнун тағйиротҳои навбатии ҳайати мунтахаби то 15 солаҳои Русия ҳам бо эҳтимоли зиёд анҷом дода хоҳад шуд. хуб таҳти рақами 8 аз майдон гирифта мешавад Владислав Банников
ва ба ҷои Антон таҳти рақами 16 ва майдон омад. Ҳамзамон бозингари шумораи 11 Кирилл Рошков вориди аниқтанаш аз бозӣ гирифта шуд ва ба ҷои бозингари шумораи 21 Артём Мазманян ба рақобат ҳамроҳ шуд. Хуб, ҳоло Муҳаммадҷон Қудратов акнун иваз карда мешавад ва ба ҷои Абдуллоҷон Тошев вориди майдон гардид ва фикр мекунам Муҳаммад ҳатто рост ба бемористон бурда мешавад. Добра бо инавбати бозингарони мунтахаби Русия. Ходе бозӣ вайрон шуд аз ҷониби Биҳишти Раҷабзод. дарвозабон мавқеъ озод пайдо карда наметавонад барои тӯбро ба бозӣ даровардан ва бубинед ки баъдан маҷбур шуд ки ба канор пас бидиҳад. Substitutions for Tajikistan. Player number 14. Toshev replaced by player number 10. ин бор ҳоло худебозии бар муқобили Азизбек вайрон шуд. Хуб, Исломи Азизбек вайрон шуд. Исломи Азизбек худебозиро вайрон кард бар муқобили Артём Мазманян. Он нафаре ки чанд лаҳза пештар аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Ва хуб, дар ҳайати эҳтиётӣ наврасони то 16-солаи Тоҷикистон бозингарони дигар ҳастанд ки албатта баъд аз ин ҳамла дар мавридашон хоҳем гуфт. қоидаи бозӣ вайрон шуд. На довар иҷоза медиҳад ки бозӣ идома биёбад ва рақобати бисёрам сахт байни футболбозон. Аут ба фоидаи Русия. Уман бозие ки дар нимаи аввал мо дар иҷрои бозингарони то 16-солаи тоҷик дида будем, дар қисми дуюм намебинем. ва идора кардани тӯб қариб ки дида намешавад. ҳуҷумҳо, зарбаҳо он гунае ки дар нимаи аввал зиёд буданд, дар қисми дуюм умуман ба назар намерасад. як зарбаи дигар ҷониби дарвозаи Мансур Яқубов ва дарвозабон. Хуб, дар ҳамин ҳолат тавонист ки тӯбро бигирад. албатта зарба ҳам начандон сахт буд ҷониби дарвозаи Мансур. бо тӯбозингарони мо иштибоҳ дар маркази майдон. дар қадамон 4 тағйироте ки дар оғози нимаи дуюм анҷом дод сармураббии наврасони Русия ҳатман таъсири худро расонд ва инҷо мошини ёрии таъҷилӣ чӣ гуна ки мебинем ҳоло аз майдон берун мешавад. ин ҳам ба хотири оне ки Муҳаммадҷон Қудратов бо эҳтимоли зиёд ба беморхона интиқол дода мешавад ва умедвор мешавем ки ин футболбоз ҳарчи зудтар шифо меёбад ва мо дубора ӯро дар майдон мебинем. зарба аз маркази майдон буд ва дарвозабон албатта андак ба ақиб баргашт. ба ҳар ҳол зарбаи иҷро карда бозингари мунтахаби Русия ҳам чандон зарбаи қавӣ ва хавфнок набуд. яъне ба он тартибе ки ӯ мехост зарба иҷро карда натавонист. аут ба фоидаи наврасони то 15-солаи Русия.
шакидовар баланд шуд. Бозам худе бозӣ вайрон гардид фикр мекунам дар ҳамин ҳолат. зарба ҷаримавӣ ба фоидаи рақиби мунтахаби Тоҷикистон. Дмитрий Калинин ҳоло дар назди тӯб аст. омодагӣ мегиранд бозингарони мунтахаби Русия. Партов ба ҷарима, гол, зарба бо сар. бубинед чӣ гуна мавқеи холӣ гузоштан бозингарони мо дар ҳамин ҳолат, ки барои Артур Мудранов фурсат пайдо шуд ва ӯ бо сар зарбаро иҷро кард. аммо зарбаи бо сар задаи ӯ ҷониби дароза нарафт. дар маркази майдон хоидаи бозиро бозингарони мо вайрон карданд. инҷо Хуркашев ҳатто корти зард медиҳад барои Мунаффар Анварзод. акнун корти зард ба он хотир дода шуд, ки Анварзод баъди аз пой афтидан барқаст бо пой рақибро зад. кӯмак расонида мешавад аз тарафи духтури даста ба бозингари мунтахаби то 15-солаи Русия. инам сармураббии мунтахаби Русия аст дар экранҳои мо шумо, ки интизор аст то шогирдони ӯ кай бозиро идома медиҳанд, кай гол мезананд, кай пешрафи дастаро таъмин мекунанд. аммо Ҷаъфар Аҳмадов албатта аз тарафи дигар сармураббии наврасони то 16-солаи Тоҷикистон ҳоло мунтазир аст, ки кай дастпарварони ӯ дар ин ҳолат корҳои дар корро анҷом медиҳанд баҳри задани гол. ту дар ихтиёри наврасони мо аут. имконият барои идома додани ин ҳуҷум аст. балака дар дохили ҷарима, гол ва дар лаҳзаи охир бозингари ҳайати мунтахаби Тоҷикистон натавонист. Бишти Раҷабзода дар задани зарба муваффақ нашуд ва натавонист аз ин фурсат истифода намояд. бубинед, дифогари мунтахаби Русия аз пой афтид, ҳуҷум идома ёфт ва фурсати хеле хуб аз даст рафт. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон. на чандон паси хуб буд дар иҷрои Азизбек, нахараш Исломи Азизбек. зарба аз масофаи дур пас аз чандин дақиқаҳо ин аввалин зарбаи наврасони Тоҷикистон буд, ки иҷро карданд онҳо. хода бозӣ вайрон мешавад. довар корти сурх дод ҳоло ба Артур Мудранов барои қоидаи бозиро вайрон карданаш. дар ин вазъият муқобили бозингари мо бале духтури даста даъват карда мешавад дар ҳамин вазъият ва сани такрори ин ҳолатро мебинем. ҳаракати бозингари мунтахаби Русия хавфнок буд. ва акнун Мудранов дар бозии баъдӣ эҳтиёт карда бозӣ хоҳад кард.
اگر در آن بازی هم در حیات اساسی دسته قرار بگیرد. بازیگر شماره 4 یادآور میشیم که نوراسانی تا 16 ساله تاجیکستان و تا 15 ساله روسیه روز ششم از 3 روز دیگر باز هم در همین ورزشگاه در ورزشگاه مرکزی شهر ایسار با هم یک بازی دوستانه دیگر برگزار خواهند کرد. خب حالا ایواز کرده می شوند اکنون از نو بازیگران منتخبی روسیه. این دفعه حالا می بینیم که از ذخیره کیها و میدان می آیند. نوارم ورزاد ارسالیو با جریمه ادامه می‌یابد هجوم منتخب تاجیکستان. ضربه نباتی از مسافه دور ادامه هجوم رو می‌بینیم. از همین موقع امکان هست و اما به جای پاس دادن به جای پرتاب کردن ضربه زده می‌شود اما بلند رفت ضربه زده حسن سلیمانوف. خب حالا از اینجا و بعد نوراسانی تو 15 ساله روسیه یک کس کمتر بازی رو ادامه میدن و این البته به نفع نوراسانی تاجیک هم بوده میتواند، یعنی از این کم بودی و اینکه از این نوراسانی رقیب میتوانند استفاده نماید. تغییرات های نباتی بازیگر رقم 7 از میدان گرفته میشود ایوان کوزمین و بازیگر شماره 3 از میدان گرفته میشود. در همین حالت حالا میبینیم که ایلیا دادیلین با میدان برآمد در این لحظه و همزمان کریل کریلیوف بازیگر شماره 3 از بازی خب گرفته شد. بازیگر رقم 13 وارد رقابت شد ایوان پانتلی. منتخب تاجیکستان رقابت در نزد جریمه‌گاه روسیه ادامه می‌یابد. با سرگشم دیگر منتخب تاجیکستان ارسال از نو به داخل جریمه‌گاه. منافع پاس او توپ را از دست دادن بازیگران ما. عکس العمل منتخب روسیه رو می‌بینیم. پاغیجی بازیگر ما اینجا خود بازی ویران کرده شد. بله حالا کارتی زرد حتی اکنون دوبار کارتی زرد داد به حکمت کبیروف برای خود بازی رو ویران کردنش. البته بازیگران نورس روسیه حالا طلب میکنند از دوبار که کارتی سرخ بدهد به بازیگری ما، ولی در برابر حکمت کبیروف باز یک نفر دیگر هم قرار داشت. اگر این فوتبال باز نمیتوانست پیش روی رقیب را گرفته حتما بازیگری بعدی اون مبارزه رو ادامه میداد. به همین خاطر کارت سرخ نداد. من فکر میکنم اینجا اگر دوبار کارت سرخ هم میداد کسی اعتراض کرده نمیتوانست. ضربه جریمه وضعیت مشکل، البته وضعیت مشکل برای دسته جعفر احمدوف و یاورانیو و شاگردانیو دست پرورانیو. خب از حیث منتخب روسیه کی ضربه میزند از این موقع؟ بازیگر شماره 20 دمیتری کالینین آماده است برای زدن ضربه. دمیتری کالینین میخواهد ضربه اجرا کند. و منصور یعقوبوف آماده میگیرد برای برگرداندن این ضربه. دو کس در نزد توپ قرار دارند. الان ارتیوم مزمنیف هست. پاس به کنار. نه به طور بازیگوزاری میخواستن از این ضربه جریمه استفاده برن ولی موفق نشدن بازیگران نورس روس. توپ در میدان باقی ماند.
аммо ҳаракати Игор Кукушкин аз ҷониби Муҳаммадҷон Кароматлозода хуб пурра бартараф карда шуд. Артоба заут. Ҳуҷуми навбати мунтахаби Русия. Зорбо берун аз ҷаримагоҳ. Аммо хуб падебозӣ вайрон шуд. چی شد اینجا؟ این بار رو ما متوجه نشدیم. حالا یک نفر کمتر بودن نوسانی روسیه نیز چندان احساس نمیشود. البته این را باید گفت که بچه‌های ما اکنون بیشتر به حمله توجه دارند و اشتباه خط دفاع منتخب روسیه پس به مرکز. با چنین بازی در این رقابت غلبه کردن امر محال است. حسن سلیمانوف باید توپ را به دروازه خالی وارد میکرد، به دروازه که دروازه بالش نبود. از مسافه 5-6 متر او به دروازه 8 متر توپ را وارد کردن نتوانست و شاید این بازی اکنون مساوی انجام یابد. توپ در اختیار بازیگران منتخب روسیه. رقابت ادامه می‌یابد. دقیقه 84 بازی است. دقیقه 84 و ارسال به داخل جریمه گوی مولتی مشکل برای دروازه‌بان ضربه و گل. یا خود بازی ویران شد در این حالت. خبیری منصور یعقوبوف خود بازی ویران گردید از جانب ارسنی گورویچ. حالا میبینیم بله ظاهرا داوری مرکز در این لحظه خود ویران کنی به خط است. 85 بازی ارسال به خط هجوم از نو به حمله میگذارم بازیگران نورسی منتخب روسیه. پرتاب از اوت بارزه در مرکز میدان قرار بود که قاعده بازی ویران میگردید بر مقابل انتون شوتوف، اما او توپ رو در اختیار دستش نگه داشت. هجوم نوبتی نورسانی توجیک. البته یک نفر کمتر هم که باشند، حالا منتخب روسیه دفاع میکند بیشتر و یک کس در خط هجوم انتظار است. ارسنی گورویچ مؤلف گل یگانه روسیه انتظار است که کی
фурсате меёбанд ҳамдастаҳояш ва тӯбро ба ӯ равон мекунанд, то ӯ дар ҳол ҳуҷум кунад. мубориза дар маркази майдон. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Русия. дарвозабон ба пеш меояд Мансур Яқубов ва тавонист ки ин ҳолатро бартараф намояд. ва хуб аут ба фоидаи Русия аст. Максим Иванов. фоидаи бозиро бозам бозигарони мо вайрон карданд. Исломи Азизбек. вазъияти стандарти навбатӣ ба фоидаи наврасони рус. садоштаки довар. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. бояд имконият надиҳам бозингарони мо. ҳоло Нурматов бо эҳтимоли зиёд буд ки тӯбро зада аз майдон берун кард, вале аут бозам ба фоидаи Русия аст. Артём. Партобио аз аут. Ирсоли тӯб ба хати ҷаримагоҳи мунтахаби Тоҷикистон. ҳуҷуми навбатиро мебинем. бо як по ғеҷин ҳолат бартараф гардид ва хеле сахт фоидаи бозӣ вайрон мешавад инҷо. нофаҳмӣ байни бозингарон ҳоло ба миён меояд. Андак ва бишти Раҷабзода ҳоло корти зард гирифт. саҳнаи такрорро мебинем. ҷаиши бисёр хавфнок буд, ҳарчанд дар ин вазъият хоб бозингари мо Раҷабзода ба тӯб ба пӯи бозингари мунтахаби Русия нарасид, ҳарчанд нарасид, вале ӯ хеле хавфнок ҷаиш кард. довар дар ин вазъият ҳатто метавонист корти сурх нишон бидиҳад ва барои нишон додани корти сурх ҳам касе ба довар эътироз карда наметавонист дар ҳамин ҳолат. воқеан ҷаиши бисёр хавфнок буд. акнун аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон меояд Муҳаммад Юсуф Давлатов ва аз майдон гирифта мешавад Ҳасан Сулаймонов. бозингари шумораи 13 ба ҷои бозингари рақами 9 ҳоло вориди майдон гардид. ирсоли навбатӣ рост ба дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Тоҷикистон. тӯб дар майдон нигаҳ дошта шуд. Муҳаммад Юсуф бартараф кард ин вазъиятро. аут ба фоидаи Тоҷикистон. охирин соҳнаҳои вақти асосии бозӣ ҳоло идома дорад. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Русия. пас ба дохили ҷаримагоҳ қори буд ки фурсат барои игр пайдо мешуд. ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри наврасони рус бозам боқӣ мемонад. бубинед онҳо дар дохили ҷаримагоҳи мо чӣ гуна бозӣ доранд. 4 дақиқа илова шуд ба вақти асосии бозӣ.
خب بالا در وقت ایلوه کرده دوار این دو دسته یعنی نورسانی تا 16 ساله تاجیکستان و نورسانی تا 15 ساله روسیه به چی نتیجه میرسند ما شما خواهیم دید. البته ما رو در پیش باز یک بازی دیگر انتظار است و از این منبر ملل حالا من استفاده بردم بار دیگر مخلصانی را که نزدیکند به شهر ایصار آنهایی که امکان دارند برای رفتن به ورزشگاه مرکزی شهر ایصار دعوت میکنم روزی ششم یک جا با فرزندان خود میتوانید بیایید به میدان و رفتی بازی نورسانی تاجیکستان و روسیه را یک جا تماشا کنید. قرار بود که خود بازی ویران نگردید ولی به هر حال توپ در اختیار خود در این وضعیت نگه داشته توانست بازیگر منتخب روسیه اینجا باشد منصور یعقوبوف توپ را گرفت بعد ارسال ارسنی گوریویچ. وارد شدن به میدان، وارد شدن به ورزشگاه همچون مخلص در این بازی ها البته رایگان است و دلخواه نفر میتواند به ورزشگاه بیاد و رفت این بازی ها رو تماشا کند. البته بازی دوم بازی جالب‌تر خواهد بود. رقابت در نیمه میدان منتخب روسیه ادامه می‌یابد. هجوم نوبتی در اجرای بازیگران ما. حرکت به مرکز. اینجا انوشیروان جورابکوف پاس داد به مرکز. لکن از کنار دیگر ادامه هجوم منتخب تاجیکستان رو می‌بینیم. خود بازی ویران نگشته است. دقیقی از نفر دوم هم می‌گذارد. ارسال نوبتی امکانیت و فرصت ضربه زنی رو باز بازیگران ما از دست دادند. ضربه در اجرای اسلامی عزیز بک اما ضربه زده او رو هم دروازه‌بان منتخب روسیه برطرف کرد. ارسنی عبور زن برای که توپ رو بگیرد و موفق هم شد. واقعا بازیگری با مهارت بود است در هیئت منتخب روسیه. خود بازی بر مقابل و ویران گردید از جانبی شهرت نورماتوف نزدیک به جریمه‌گاه. بله از دست و از کتفی بازیگر منتخب روسیه داشته است دفاعگری ما و در پیش چشم کمک داور بود این حالت. آخرین ثانیه‌های وقت ایلوه کرده داور. حساب بازی 1-1 منتخب روسیه یک کارت سرخ حتی دارد. دمیتری کالینین آمادگی میگیرد از همین جا برای ارسال تو برای زدن ضربه نه او پرتاب میکند بسیار هم بلند و توپ از میدان بیرون شد. ضربه را اجرا کردن نتوانست ایوان در همین لحظه و بازی اول بین منتخب‌های تاجیکستان و روسیه به پایان میرسد. اینجا صدای شکی داوری مرکز بلند گردید. امیرجان خورکشف بازی را به پایان رساند و خب حساب 1-1. خب روز ششم ما همه شما را مخلصان عزیز در ورزشگاه مرکزی شهر ایصار انتظاریم. یکجا با هم بازی نورسانی تاجیکستان و روسیه رو تماشا میکنیم. تا دیدارهای دیگر سربلند و موفق باشید. من اینامدین احمدزاد با جمع همکاران تکنیکی هم تا این دم در خدمت شما بودیم. خیر.